Martaniang nawoho mahita. Maredehita siang bupede nomor 127 ayat 1. Siang hawalon rohani debata marhite-hite Kristus Yesus Tuhan dai. Haleluya. Martanya mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosa. Hodo silihon na pulatun tuakan na marsak roha. Hodo silihon gogo tuakan na gale. Asi maroham. Tata makan na marsak roha. Dohot akan na hona pangujunan. Saya tata mahoy-hoy na sida. Jala balua na sida siyan hagugudani. Asa batardi ida na sida. Hodo panguruti. Haborusat dohot pangaramoti di hagugudan. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pagi ini debata di minggu Sadario Imana tersurat di Yesaya bidu 40 ayat 30 sada. Alayak kana marpabosan tu Jehovah marudi hagugon mardabot-dabot gabe marhagong ni lalilaho manay marlojogi nasida dan muloloja mardalani nasida dan mulong mandate olah hidup sahana atau ramang hidup gogo mahita dua doka di debata. Ali Tuhan debata saya terbuai manami manggahu nampar Tuhan ini. Amin. Dosa tanah bulangi tuadokan ini batang martang yang menyita. Ale Tuhan di bata pargogona suatu dosa jala ama para seroha dan lomoroham midah hamatean di pardosa mula man yang pada hati itu maniku dalamna asa mangulu ibana ido di bang ido roham ani hubahe di bang ido hami
Saya sudah lima torum-torum asa unang mangunay dito kami. Saya sesa sudah dosa nami asa mangulu kami di bagasan asin roham. Saya berbubuy mahami asa markubu kami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. So menurut doa tadi Jehovah, unat homa dia ayah hudosi dulu hoko. Nunga pula hujo warmu au napunamo. Asa ngapo mati debata na digijam. Amin. Kita puji ma Jehovah debata naso kali tapati gulma tok tombo anai ai ibana dosito palangi dohotanoon nam sude pangisini kortibio sai matua manangi sesia sahon goarmi ai dison pedi pasonang dotahe alani haposi holan Tuhan debata tok-tok ta ende honra mandok haleluya pasu sian debata ala barita nauli nenedo mabaho rotu hitaon lupa tonbion ihutu pardagingon lehon maturohanamion tok-tok damena sumurungi sai suru tonimu tunapumuon asa marbuko mananda horingolukon hotma dirohaki hotma dirohaki holong mudohot dengan basami pato gurohaki nampak kirimoki asa diusona tujolo Iman atas surat di Yakobus video 2 memuka maisian ayat 5 sahat rodi 10 dulu marsikat soring mahita madahasa tanior hamuma alea kadongaku naing naholongan dari debata akan nabogos di berkibon asa mamora nasida marhiti haporsiao jalapanea diharapkan roha di ibana alai dilehan na busi dara akan namorai na pagusukon hamu jalan na manararahamu berbaruman dan nasida do namang isahe goar nanengkani naung diwarho tuhamu sikain nanengkan babu tong nomor urus surati ilahon hamu pati rayaw aholongi kami sawani dirim alai mola sida boi kamu namang ulahon dosa do hamu disi gabi dihumi pati hamu somo pangalaosi
Ayo surah dirado tidong masalu patiki alai hinggang dinasada mengagade pasala ibana di salubna. Aibana namado, unang maho mangalaku, laos ibana namado, unang ko mamunu, asa mono so mangalaku ko, alay mamunu do, tong doho pangalaosi di patidi. Dinasa atado ulau muna ikamuma si humod do hamu pahenon ni matik halwao ni. Ayuh na so mahasini roha matu na so mangulahon asini roha, namonang do asini roha maralohon uhu, tolak ido sahana, atani di bata jalan naudo sa. Amin. Tidak pemaha borseatai, sonah tidak pun dinomata sa borseao di sadok kotidio, rap majita mandok. Au borsea di bata kabupa, ido ama parbubu na suatu dosa, na tumapahami doa. Au borsea di Yesus Kristus, ada di bata kabupa sa sekali, di mana di hukum di Samaria, na gaya sertoki padaria, adora selabuhan. Ido kata mama berhenti di bangunan di 100, na terbayar di bana di bawah bersilang. Dan tua-tua betul dunia namun bangun di hari pertemuan nama naik subuh lahu dunia yang dibatanya Jehovah amanai berguna suatu saji di sini berada berbulan surga dalam mau mengingat nama dohon namate au persea untuk berbahagia jalan nusa dunia nabadia kuliah yang harap dan ala kabadia doh terasa di dosa doh katai nama doh mula pangau surga yang diharap mati doh dihamun warna sora sudah amin. Kuliah itu hata ni bagasa pikion, hata ni debata, ojahan ni partodiota di bagasan mingguta sadarion, ima minggu pasaplokaton dung trinitatis, tersurat mai di buku Panuriram Jesaya, bidu 35 mamuka mesiang ayat 4, sahatu ayat 10, songono mahata ni debata. Dok hamuma tu aga parroha na tahuton pirma to dimuna unang hamuma dia idama debata munai ro martu bolhon dohot mamaloson rodo ibana tongon paluahon hamu buhaan nama disi mata ni halak nama pitung jala marbinege bahinon na pinggol ni atna anegel marhajin jang marisi halak na pakpang songon usa jala mariaya dila ni halak na ngumu ay marbuhal-buhal na aka ay di halongunan
jala sungai di adaran. Jala tano hasang situtu gabe tau. Jala tano bakal gabe palmualan aik. Di inganan pangulunan ninaga nasai laon. Tuhu arung dohot tolong. Adong huhut bisi dalan balomu. Doho dalan na bolon. Natargoar dalan na badia. Dan jadi mamulus yani halak naramun. Jalan asida na punasa. Manangise na madalani gari akan auto dan tagamun lilu. Dan adong di sisinga jalan asotuba boluson ni binatang panoro. Manang jupang isi. Joloma akan napinalua mardala disi. Jadi mulak masogot halak akan napinalua ni Jakoba. Jala Mariaia rotu Sion. Jala halas ni roha saling-lilingna di atas ulu nasida. Dapotan hilas doholas ni roha nasida. Alai mapurus ma anggo arsat dohot hoi ido sahatlah. Uriani to hatta di bagasati kion di hamo amanami dohot inanami. Adong sada ilustrasi sono. Bisa daluan ninna. Adong ma sahalat padita na melayani. Jadi galut botari aman pede tahun saya didalani do jabuni luasna laos pasahat brosur kata-kata indah dari Alkitab. Jadi bisa datiki tanggo ibana ala kurang sehat pamatana. Karena itu akia amanina. Nanti pahalado kadita bibirko pasti kumangarugi pas itu. Laos disuruh imana ma anakna tong padahal tong brusron madalani agak luasno. Laos itu memang anakna siakangan masa itu tong dengan dimana padahal tong. Kalau anakna itu tong brusron garuk jauh na diwadi. Alay domba di dadak-dadakon sada jauh na tutup mati lampu. Alay nang pesongoni ditutup ibang ado. Ditutup dan adong suara. Di padua hari musik tong dan adong suara. Sang adong mangalaka dadak-dadakon long mulak alay Salina ini mah, kalau lo kita soni, kita tunggang kaning dipudi dobe di dapur. Salina ini mah, minggu dia pandai aka manginang, gamerut ko inatai marminggu. Jala berkesaksian di mana tu aka na humaliansa di tonga-tonga ni bagas joloi. Somo dia pangnya hapan di mana, ala dia ibana gabe. Tiur pikirana ala di boto ibana ihaholongi di batado HP ibana jala di batado na paluangon ibana urian itu hatta di bagasat di gion sodido na ngolu di bangso Israel naing memberontak nasida naing maparhataban nasida naing mabahin akan nasudindantu nasida di bagasat natahutang nasida jala ala dinatahutan nasida akan manginang gabi sana nasida mangido pangurubion siang bangso na gogo ima bangso Mesir upama loson yang dihina diorai do hina panguhumi ala yang dihina panguhumon di debatado karena Tuhan kita itu adalah adil. Ale amanami nadi banu wagijang sai pinorbadi ama guarmu Saya Roma Harajamu,
Sesa kumalamani roham di banotongon songon nari banwa bijak. Lehomatu kami sadarun hanguluan siapari. Sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa di doang nama dosa tuhami. Unang kami tugion tu pangujunan, paluang kami siang pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakan Tuhan debata mabohina tuhita. Jala si marohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasor madamena tu tobitabi. Selamat hari Minggu Wanita. Selamat hari Minggu. Dulu taruh kamar taramat dua debata. Di Patikianon, di hari Manugoto, di hari Naudio, dari Ganon, di Dea Dihita, ay pasang di Perteningon, talumuhin mga kesehatan di pikiran. Totoo di hari Hita, Garut Mercer saya. Dari Patikianon tutu, alat apa tu baru? Ima og sa bangunan di Pasar Madloni Nata Nasor Metro. Dari adalah sobat kami amang radana sa ibadah, 2 tahun kami na mabuot di roda kami para di Tikyo. Amang radana sa ibadah, hindi na liat na lulu na pasangan kami. Ubah-ubahami peon, tang arani hamoron namin ang radana sa ibadah. Dan alami habitual nami, dot kamalon nami, dot kagun nami. Alay na magniot do kami ang mga ng suri pada, ima pasu-pasu ng satwata, na pinasahan natin na namin nasa rumetuo. Takas direyan, gandang yumon, agadiyon, tolok may pinokpa. Dari naritigyo, 5 mga taon ng suri pada, di batu bahami peo na sona kelingan. Tandok na baru suara nabi rohami, na baru suara terita, mangidot kamata na baru di bata, akan kiat di tangion dari yului, sudah kami waktu akan mengubah pangidotnya na tuh. Dan mga pandenami, nabi sok kami mga dua di bawah kami. Ya deh. Jadi adu-adu mata-mata kuwe bata. Ya deh. Muda di dalam muda dengan muda habis muda di adongan. Baik dalam mamang alai sarunda yang mata di bata sebab mamang muda-muda berumur sobat. Sapu marmeme, didang-didang, sapu maroro. Asal dia, marmeme, madidang maroro. Amat tanah berkuri bata, sudah keparan ini nanami, nanam berkuro.
Kiat pane orang kare bata memulai satu guna pakai doang namion dua lopan ni amat kalamat dua bata. Baik dalam amat pada nami si kale mana. Baik dong masih orang-orang indas bisa pahami mengenai dia. Untuk mengenai kami nama Tuhan di bawah kami pinasama ke tubuh kami. Ate, kalau kusuma tanggal 2 ini, isialan udah kita, kita ada baru, tapi bikinan, matahawanut, menjadi orang bertempur, apa-apa, semangat, apa-apa. Sebelum ide si hawan darot dari Maria darot dari dan kurus di somon dan dua doa. Aku sinami. Ini nak beli. Masuk bahan para pulau kami. Ima siara. Nomor 7 dan 2 baik kamu mah dan nah membantu sih semuanya mah. Ngape saat kami surma satu betian rak kunina nunga saat kami bona ya subuto talu bobi ma paparan ni namin atau membuat kita kami asa tinau membuat tiu dirot tuha tu kabuana bana ma potai rami tiu tuoi woi ma tuha
tulang na 70 tongon narot susian badio duk sinungi masuk mahula-hula anak macai angkat cacing karang silain siap persea duk sinungi masuk mahula-hula na marhamaranggi na 70 dohot silitonga duk sinungi masuk ma tulang nami na 70 duk sinungi hula-hula nami ma anon huta julu tersohoni ma unurri termasuk isi beritor di raja nami kamu apa nomor naik ada setali masuk aku ke parete masuk ke parete masuk ke parete hula-hula ni kumpulan cetak bolon sadane rasa kami duksi tak bolon no masuk mah hula-hula na dua perde law ima hula-hula no pusilasak law sikop mayan rak mamudo hula-hula ni optumami pangalaja perde ni duksi nya non ora tulang kami mah ima hula-hula ni opung opusi manari na 70 na tohon ro siap huta matio duksi nya non hula-hula na dua-dua hula-hula di bakal aja 70 laos rakma ala laos hamuno do tulang nabi 70 sisa masuk mau mononare dua mau lihat deh
Mangarali may tasanuna terlumobi. Natuanya dong hula-hula na maramarangi. Siang hasutono. Ala inong ngabi boruda juru ni arak isyaan. Ay siang wilo. Musik kali beka rumah, tanong mulu-mulai.
Zon rodo hame sudah 2000 mga pili na gray. Lima sila sibuan. Napagutuhon na doon to hame marhabong ni Roha. Ipagwating nagpulang taong tiyan. Jadi di hamu laudanan kagaya namin iso. Otik sa dia so haris na pinibulong. So nagkatuwa na siya masih pagawin sa rumah. Sa dia nabuhi sa kami to hamu. So kakin keras buwan namin. Ang mga talibata ang go na mabuhi pas-pasuna. Oh
sayamang na tua-tua di narogo gokon di boruna tu kami. Nama tua dari nang nong gawe atur yatom maranak atur marboru marpau pusananak marpau pusaboru. Alani roro kami atok siadon nasida sia persikolahan. Nadon rohami marhabok ni roha di partuon ni natua-tuai. Asa dia awat pengakkan orang kia satapunan isi bagadi di atas di dindingan. Orang salah gawe tok kamu merek kami takas-takas samu masih bayar ringan. Suak-suak ini mantong diawak ke koparna. Balga batu di rumah, kubulonan batu di sobo. Ngagawe nuk tanam saur matuai. Mangyuk gawe tok kamu ke koparna kanopenda. Molotuk sono pe paronami ibu. Makilala mau. Pertama yang mahita tumak tada bertua di bata. Asa berewa kasai akasi sono. Asa kaiulos silas di roha. Sito kotot tatuak kajulon neron asa unang di batas pihak katutu mau tu ngotik spirital di sini kuda ni ada penang diala otik tu partai toho mai topak kamu apa berat tu nak tutui asal asma dingin las di golong-golong debata untuk nama ngiring-ngiring saat mai kita orang tok di bangkok koptor anak permusik kami lawan Satu mak, apa yang masih kakian kita baru yang kadongat sa begini maksudnya nasa dapat jika mama dapat jika saya di taman dokter sampai saya nalung SMP yang kata lapat mora teh dapat alalong do keleng na dua ni kalau nami lai Rahman sonok pe adiran nami lai ku namun mau tu sedih kaduduan na do hai juga cita di balkon ni na do songon na ta asomal ho anggo ta patuba kaki wajibat dah baik sian umum secara khusus mereka resmi liso saja na pinatapanami leku tukahon nama pakai muna terus baru among pakai dari bahasa Tagalog kami nawa kami Tojin rodo hamisan alumni yang katata Wildarma Angkatan Lucia lasoni madong nah sen SMA BTB isot repedoan rapat nama redo hai mahut di roha di bangsa rumah tuan ditutta so ni badan jo pusakawan situasi perubahan mai tawang dah kami sian luban nadia Porsea lima doa sesulon ni Pak Erik nah doa kami di son turut berduka cita jadi sesuai dengan anggaran ta ada kepasaron namian no jadi bahwa lama songon hatan itu dua sautik asa belgain na batu ni rumah belga batu ni sopo nung gawe na dua-duain sehingga biar mahamu pinopara akan orgos parko sinamin na uparto sila
nau sapuna boru kabedangi otamu pungan ni parari Kamis doho parari Senin na dong di si mare jai. Jadi kami magnido tonggo yoto muna pungan ni munaon nak penang dialak tuhata na toras munaon. So ni mah hata sa parari Kamis da bai parari Senin do be.